Ô toi, Éternel, source de toute lumière et architecte de l'aube, je me présente devant toi en ce matin naissant. Le monde s'éveille à peine de son sommeil nocturne. Le silence de ma demeure est encore empreint de la quiétude des étoiles. Mais bientôt, le tumulte du jour viendra réclamer son dû. Avant que les soucis ne frappent à la porte de mon esprit, je cherche ton sanctuaire. Avant que le bruit du monde n'étouffe ta douce voix, je viens t'offrir les prémices de ma journée. Je viens m'abreuver à la source de ta paix. Fais de cet instant un portail sacré. Ouvre les cieux au-dessus de moi, Père bien-aimé. Permets à mon cœur de s'élever vers toi. Je ne viens pas avec des mots savants ou des mérites propres. Je viens simplement, tel que je suis, un enfant cherchant le regard de son Père. Accueille-moi dans ta sainte présence. Fais de cette prière un dialogue intime, une communion profonde entre mon âme et ton esprit. Mon Dieu, mon roi, mon refuge et ma forteresse, c'est vers toi que je crie. Je m'inspire des paroles de ton serviteur David. Il a connu l'angoisse et la solitude profonde. Il a crié depuis l'abîme de sa détresse. Et tu as entendu son appel. Aujourd'hui, je fais mienne ses suppliques. Comme il est écrit, « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien » tiré du psaume 23, verset 1. Sois mon berger en cette journée qui commence. Guide-moi sur les sentiers de la justice. Conduis-moi près des eaux paisibles de ta grâce. Même si je dois traverser la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Je m'abrite aussi sous le couvert de tes promesses. Car celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant tiré du psaume 91, verset 1. Sois mon abri aujourd'hui, Seigneur. Sois mon ombre protectrice contre les ardeurs du combat. Que ton amour soit le bouclier qui me couvre. Que ta fidélité soit ma cuirasse. Défends ma cause contre ceux qui m'attaquent. Éternel, accuse ceux qui m'accusent, combat ceux qui me combattent. Tiré du psaume 35, verset 1. Saisis le petit et le grand bouclier. Lève-toi pour me secourir. Que ta puissance soit ma garde, ton nom ma citadelle. En toi, je place ma confiance absolue. Ce matin, Seigneur, mon cœur médite sur le cri poignant du psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tiré du psaume 22, verset 2. Cette parole résonne étrangement dans le silence de l'aube. Elle parle de nos propres nuits obscures. Elle évoque ces moments où le ciel semble de bronze, où nos prières semblent se perdre dans le vide. Je te confie ces instants de doute qui m'assaillent parfois. Ces matins où le poids des responsabilités est écrasant, où la fatigue de la veille pèse encore sur mes épaules, où l'anxiété pour l'avenir tente de voler la paix du présent. Je te présente le sentiment d'isolement que l'on peut ressentir. Même au milieu de la foule, au cœur de nos villes bruyantes. Ce sentiment d'être incompris, seul face à ces géants. Ce cri n'est pas un cri de défiance. C'est un cri de confiance. C'est l'appel d'un enfant qui sait que son père est là, même s'il ne le sent pas. C'est la preuve que même dans l'abîme, l'espérance demeure. Comme le psalmiste, je me sens parfois un ver et non un homme. L'opprobre des hommes est le méprisé du peuple. Le monde moderne peut être impitoyable. Il juge sur l'apparence, sur le succès, sur la performance. Il nous compare et nous classe sans cesse.
Il nous pousse à porter des masques pour cacher nos faiblesses. Je te demande, ô Dieu, de me protéger de ce regard destructeur. Protège-moi du venin de la critique injuste. Garde-moi des paroles qui blessent et qui humilient. Fais taire les voix intérieures qui me répètent que je ne suis pas assez. Pas assez fort, pas assez intelligent, pas assez bon. Rappelle-moi mon identité en toi. Je suis ton enfant bien-aimé, créé à ton image. Ma valeur ne dépend pas de l'approbation des hommes. Elle est scellée dans ton amour éternel. Tu m'as connu avant même ma naissance. Tu m'as tissé dans le sein de ma mère. Tu connais mon nom, mes pensées, mes peurs et mes espoirs. Ton regard sur moi est un regard de grâce et de tendresse. Je prie pour une protection divine sur chaque aspect de ma vie. Que ta main souveraine soit sur ma famille. Garde mes proches sous le couvert de tes ailes. Protège-les des accidents, de la maladie, du mal. Érige une haie de feu protectrice autour de mon foyer. Que ta paix y règne en maître. Qu'elle soit un havre de paix loin des tempêtes du monde. Protège mon travail, mes projets, mes finances. Garde-moi de la tromperie et de l'injustice. Préserve-moi des décisions hâtives et des mauvais investissements. Que tout ce que j'entreprends soit sous ta bénédiction. Que mes efforts portent du fruit pour ta gloire. Protège mon esprit, mes pensées, mon cœur. Garde-moi des pensées impures et des raisonnements tortueux. Protège-moi de l'amertume, de la rancune et du non-pardon. Que mon cœur soit une terre fertile pour ta parole. Que mes pensées soient captives à l'obéissance de Christ. Le psaume 22 continue avec une image de souffrance intense. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent, tiré du psaume 22, verset 15. Cette description poignante parle de nos épuisements. L'épuisement physique, mental et émotionnel. Le burn-out qui guette tant d'âmes dans notre société de la performance. Je te prie ce matin pour une provision de force nouvelle. Tu as promis que ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force tirée du livre d'Ésaïe, chapitre 40, verset 31. Je m'approprie cette promesse aujourd'hui. Renouvelle ma force physique pour les tâches qui m'attendent. Donne à mon corps la vitalité et l'endurance nécessaires. Renouvelle ma force mentale. Donne-moi la clarté d'esprit pour réfléchir, la concentration pour travailler, la sagesse pour décider. Renouvelle ma force émotionnelle. Remplis-moi de ta joie qui est ma force. Donne-moi la capacité d'aimer, de pardonner, d'encourager. Que ta grâce soit ma provision inépuisable. Car tu as dit, ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse tirée de la deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9. Je te demande, Père céleste, de pourvoir à tous mes besoins. Selon ta richesse, avec gloire, en Jésus-Christ. Je prie pour le pain quotidien, le nécessaire pour vivre. Mais je prie aussi pour le pain spirituel. Nourris mon âme de ta parole vivante et efficace. Fais-moi trouver en elle la direction, la correction et l'encouragement. Qu'elle soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Pourvois aux besoins relationnels. Entoure-moi de personnes bienveillantes et sages. Aide-moi à être moi-même un ami fidèle et un soutien pour les autres. Donne-moi la grâce de construire des relations saines et édifiantes. Guéris les relations brisées qui me pèsent.
Donne-moi les mots justes pour la réconciliation. Pourvois aux besoins de mon cœur. Remplis le vide que rien ni personne ne peut combler, sinon toi. Sois mon tout en tous. Ma satisfaction, ma joie, mon trésor le plus précieux. Que la recherche de ton royaume et de ta justice soit ma priorité. Je sais qu'alors, toutes ces choses me seront données par-dessus. Le psalmiste se sent encerclé par ses ennemis. Des taureaux nombreux m'environnent, des taureaux de Basan m'entourent, tiré du psaume 22, verset 13. Cette image puissante représente les forces qui s'opposent à nous. Elles peuvent prendre de multiples visages. La pression sociale, les attentes démesurées, la compétition malsaine. Les tentations qui nous assaillent et cherchent à nous faire chuter. Les doutes semés par l'ennemi de nos âmes. Je te demande, Seigneur, de me délivrer de ces puissances. Sois mon libérateur, mon champion. Quand je me sens faible et dépassé, combat pour moi. Fais taire les lions rugissants qui cherchent à me dévorer. Ferme la gueule des accusateurs et des calomniateurs. Disperse les complots formés contre moi dans l'ombre. Révèle les pièges cachés sur mon chemin. Donne-moi le discernement spirituel pour reconnaître les stratégies de l'ennemi. Équipe-moi de toutes les armes de Dieu pour tenir ferme. Le casque du salut, la cuirasse de la justice, le bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés du malin. Que l'épée de l'esprit, qui est ta parole, soit mon arme offensive. Je prie pour une délivrance des chaînes intérieures, celles qui entravent ma croissance spirituelle. Délivre-moi de l'orgueil qui m'empêche de reconnaître mes torts, de la peur qui paralyse mon audace et ma foi, de l'addiction qui me rend esclave de mes propres désirs, de la procrastination qui me vole mon temps et mon potentiel. Délivre-moi du poids du passé, des regrets, des remords, des échecs qui me hantent. Lave-moi de toute culpabilité par le sang précieux de Jésus. Aide-moi à marcher dans la liberté des enfants de Dieu. Une liberté pour aimer, pour servir, pour oser. Une liberté pour devenir la personne que tu m'as appelé à être. Je ne veux plus être prisonnier de mes faiblesses. Je veux être un instrument puissant entre tes mains. Brise chaque chaîne, chaque joug, chaque lien. Fais de moi une créature nouvelle, libre et épanouie en toi. Après le cri de détresse, le psaume 22 opère un basculement. C'est un tournant de la foi. Mais toi, Éternel, ne t'éloigne pas, toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours, tiré du psaume 22, verset 20. C'est là que réside le secret du miracle. C'est l'acte de détourner son regard de ses problèmes et de le fixer sur toi, le Dieu des impossibilités. Je te prie ce matin pour un miracle divin. Je ne limite pas ta puissance. Je ne définis pas comment tu dois agir. Je m'ouvre simplement à ton intervention souveraine. J'ai besoin d'un miracle dans cette situation qui semble bloquée. Cette porte qui reste fermée malgré mes efforts. Cette relation qui semble irréparable. Cette maladie que les médecins peinent à guérir. Cette situation financière qui me cause tant de nuits blanches. Je crois que tu es le Dieu qui fait des prodiges. Tu as ouvert la mer rouge. Tu as fait tomber les murs de Jéricho. Tu as ressuscité des morts. Rien ne t'est impossible. Je prie pour le miracle d'une transformation intérieure. Change mon cœur de pierre en cœur de chair. Change mon pessimisme en une foi inébranlable.
Change mon anxiété en une paix qui surpasse toute intelligence. Change mon égoïsme en un amour généreux pour les autres. C'est peu être le plus grand des miracles, celui qui ne se voit pas de l'extérieur, mais qui change toute la perspective de la vie. Fais de moi un témoignage vivant de ta puissance transformatrice. Que ceux qui me côtoient voient le changement. Qu'ils voient non pas ma propre force, mais ta gloire qui rayonne à travers ma faiblesse. Je prie aussi pour des miracles de provision. Une opportunité inattendue, un contrat providentiel. Une dette annulée, une aide qui arrive au moment parfait. Montre-moi que tu es Jéhovah Jireh, l'Éternel qui pourvoit. Fais-le d'une manière qui ne laisse aucune place au doute, afin que toute la gloire te revienne. La deuxième partie du psaume 22 est un chant de louange. Je publierai ton nom parmi mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée tirée du psaume 22, verset 23. Le psalmiste choisit de louer avant même d'avoir vu la délivrance. C'est la louange de la foi. Ce matin, je veux joindre ma voix à ce chœur. Je te loue pour qui tu es. Tu es saint, juste, bon et miséricordieux. Tu es fidèle, même quand je suis infidèle. Tu es immuable, le même hier, aujourd'hui et éternellement. Ta grandeur dépasse mon entendement. Ta sagesse est infinie. Ton amour est insondable. Je te loue pour tes œuvres, pour la création qui m'entoure, ce soleil qui se lève, pour le souffle de vie qui m'anime encore ce matin, pour le don de ton Fils Jésus, mon Sauveur et mon Seigneur, pour le pardon de mes péchés et la promesse de la vie éternelle. Je te loue pour ta présence constante à mes côtés. Même dans les moments où je ne te sens pas, je sais que tu es là. Je te bénis pour toutes les grâces que tu as déjà déversées sur ma vie, celles que je vois et celles que j'ignore. Je te remercie pour les épreuves passées qui m'ont forgé. Elles m'ont appris la dépendance, l'humilité et la persévérance. Elles ont été des occasions de voir ta main agir. Je te remercie pour les joies, les rires, les moments de bonheur. Pour l'amour de ma famille et l'amitié de mes proches. Je choisis la gratitude comme vêtement pour cette journée. Que mon cœur soit rempli d'actions de grâce. Que mes lèvres proclament sans cesse tes bienfaits. Que la louange soit l'atmosphère de ma maison, de ma voiture, de mon lieu de travail. Car la louange déplace les montagnes. Elle fait fuir les ténèbres. Elle ouvre les portes du ciel. Elle prépare le chemin pour le miracle que j'attends. Le psaume s'achève sur une vision d'espérance universelle. Toutes les extrémités de la terre penseront à l'Éternel et se tourneront vers lui, tiré du psaume 22, verset 28. Ma prière personnelle s'élargit maintenant. Elle s'étend au-delà de mes propres besoins. Je te prie pour mon pays, la France. Pour ses dirigeants, donne-leur la sagesse et l'intégrité. Pour ses habitants, ouvre leur cœur à ton évangile. Je te prie pour l'Église, le corps de Christ. Unis-la dans l'amour et la vérité. Rends-la audacieuse dans son témoignage. Qu'elle soit une lumière brillante dans un monde enténébré. Je te prie pour ceux qui souffrent aujourd'hui. Les malades, les endeuillés, les opprimés, les réfugiés. Sois leur réconfort, leur force, leur espérance. Utilise-moi pour être tes mains et tes pieds. Pour apporter une parole d'encouragement, un geste de bonté.
je te confie cette journée qui s'étend devant moi. Chaque rendez-vous, chaque conversation, chaque tâche. Je te consacre mon temps, mon énergie, mes talents. Fais de moi un instrument de ta paix. Là où il y a la haine, que je mette l'amour. Là où il y a l'offense, que je mette le pardon. Là où il y a le doute, que je mette la foi. Là où il y a le désespoir, que je mette l'espérance. Que mes actions parlent plus fort que mes mots. Que ma vie soit un reflet de ton caractère. Aide-moi à marcher dans la sanctification, à mourir à moi-même pour que Christ vive en moi. Remplis-moi de ton Saint-Esprit, qu'il me guide dans toute la vérité, qu'il produise en moi son fruit, l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. Seigneur, je demande aussi la bénédiction de la restauration. Restaure ce qui a été brisé dans ma vie. La confiance trahie, les rêves abandonnés, la passion éteinte. Tu es le Dieu qui fait toutes choses nouvelles. Tu peux transformer mes cendres en un diadème de beauté, mon deuil en une huile de joie, mon abattement en un vêtement de louange. Restaure ma santé physique et mentale. Répare les cellules de mon corps. Apaise les tempêtes de mon esprit. Restore mes finances. Ouvre des sources de revenus là où il n'y en avait pas. Apprends-moi à être un bon gestionnaire de ce que tu me confies. Restaure ma vocation et mon appel. Ravive le feu du premier amour pour toi. Redonne-moi une vision claire pour l'avenir que tu as préparé pour moi. Car je sais que tu as des projets de paix et non de malheur. Pour me donner un avenir et de l'espérance tirée du livre de Jérémie, chapitre 29, verset 11. Je prie pour que les bénédictions promises dans ta parole se manifestent. Que je sois béni dans la ville et béni dans les champs. Que le fruit de mon travail soit béni. Que je sois la tête et non la queue. Que je prête et n'emprunte pas. Que ces bénédictions ne soient pas pour mon propre orgueil, mais pour que je puisse être une source de bénédiction pour les autres. Fais de moi un canal de ta générosité. Ouvre mes mains pour donner à celui qui est dans le besoin. Ouvre mon cœur pour partager l'espérance qui est en moi. Que ma vie soit une offrande agréable à tes yeux. Un parfum de bonne odeur qui monte vers toi. Je ne cherche pas la richesse pour la richesse. Je cherche l'abondance pour accomplir ta volonté sur la terre. Pour soutenir ton œuvre et étendre ton royaume. Avant de clore ce temps, je veux m'arrêter sur ta fidélité. Le psaume 22, qui commence par un cri de déréliction, s'achève par une déclaration de confiance absolue. On parlera de l'Éternel à la génération future tirée du psaume 22, verset 31. C'est la certitude que tu agiras, que ton nom sera glorifié, que ta justice sera proclamée. Cette certitude, je veux la saisir de tout mon cœur. Je choisis de croire que tu es déjà à l'œuvre, même si je ne vois rien encore. La foi, c'est la ferme assurance des choses qu'on espère. Une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Aujourd'hui, je marche par la foi et non par la vue. Je fixe mes yeux non sur les circonstances visibles et changeantes, mais sur toi, l'invisible et l'immuable. Mon rocher, mon ancre, mon espérance. Aide-moi, ô Père, à appliquer ces vérités dans le concret de ma journée. Lorsque le stress montera, rappelle-moi que tu es mon berger et que je peux reposer en toi. Quand la critique me blessera,
Rappelle-moi que mon identité est en toi et non dans le regard des autres. Face à une tâche qui semble insurmontable, rappelle-moi que ta grâce me suffit et que je puis tout par celui qui me fortifie, tiré de l'Épître aux Philippiens, chapitre 4, verset 13. Quand la tentation se présentera, donne-moi la force de fuir et de m'accrocher à ta pureté. Face à l'injustice, aide-moi à répondre avec grâce plutôt qu'avec amertume. Dans chaque interaction, que je sois un ambassadeur de ton amour. Que ma vie ne soit pas une contradiction de ma prière, mais son prolongement vibrant et visible. Père éternel, je rassemble maintenant toutes mes requêtes. Je les dépose humblement à tes pieds. Ma prière pour la protection, je la place sous ton bouclier. Ma demande de provision, je la confie à ta main généreuse. Mon besoin de guérison, je le soumets à ton pouvoir de restauration. Ma soif de délivrance, je l'abandonne à ta puissance libératrice. Mon attente d'un miracle, je la remets à ta souveraineté parfaite. Je ne m'accroche plus à mes angoisses. Je ne me fie plus à mes propres forces. Je me décharge sur toi de tous mes soucis, car je sais que toi-même, tu prends soin de moi. Je choisis de te faire confiance entièrement, sans réserve. Mon avenir est entre tes mains. Ma journée est entre tes mains. Mon souffle même est entre tes mains. Je m'abandonne à toi avec la foi d'un enfant. Que ta bénédiction repose sur moi tout au long de ce jour. Que ta grâce m'accompagne comme une ombre fidèle. Que ta joie inonde mon cœur. Que ta paix garde mes pensées et mes émotions. Que ta sagesse illumine chacune de mes décisions. Que ton amour soit le moteur de toutes mes actions. Que l'Éternel me bénisse et me garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur moi et m'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers moi et me donne la paix. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.